uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumelele upastor uningi ngoba lena kufanele ukuthi ngiyaqikelela ukuthi inamba isensakuso 9:5 ntambama ngoba uyimember ngokunikela kwi-channel awungu-WhatsApp uyafona Monday to Friday kuphela uJabu Promise Njobo lisawubona baba ngicela ukubuza ukuthi if uphupha indlu abadala idiliziwe umuntu ekhaya naye wasekhaya eyayakhiwe uwe usukhala so la uJabulile was crying because indlu yomsamo idilizwe umfowabo or udadewabo or umuntu nje wasekhaya. Indlu yomsamo noma uthi indlu abadala ukuthi ubiza kanjani wathi indlu abadala when there is umsamo noma ngathi indlu nje la kunomsamo khona noma wathi indlu yomsamo kuyafanana. Umsamo is an altar ngesingisi. So number 1 noma ke altare the altar ngesizulu banqamile bathi i-altare noma i-altar esingisi kodwa kuumsamo nje ngesizulu isiqondile. So number 1 ngokwesithi uma ngizobupha indlu yomsamo singatshela njengoPaul ubuma umuntu eyidilizile noma eyidiliza ngalokusho kuyenzeka uyakhonjiswa ukuthi umsamo usucikelwe phansi ngemithi izidalwa azisenandawo yokuhlala zingaphandle ngoba lendlu ayisakulungele ukuba ke umsamo. Lokhu kuyenzeka ke kubantu uthola ukuthi ke izindlu zisekhona kodwa ngokwephupho azisekho lendlu isicelwe phansi ukuthi yindlu esethathwa njengengekho ngenxa ukuthi isisesinziselwe ke imithi emibi ivalwa leyo nto leyo yabona ichithwa ijalo seyiphumileke yabona noma komunye ngathi number 2 kuyenzeka uma uphupha indlu yomsamo uPaul ubuma ubuthi edilizile noma ediliza lokusho kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ke abanikazi bomsamo abeneme futhi bayakhala ngenxa yokuthi kunomuntu omubi ononya nothakathayo osewumushila umsamo yabona izidalwa azisakwazeki ukuhlala yabona lowo muntu loyo kodwa ke abathakathi phela bayakwazi ukuthi bengaveza lo muntu walakha engathi uyobhiliza umsamo kanti basebenzisa i-image yakhe basebenzisa isithunzi sakhe basebenzisa igama lakhe uma behlola ke lemihlolo yokucekela phansi umsamo yabona. So asingathi nguye ngaba nguye okuba ukuthi basebenzise isithunzi sakhe noma senze igama lakhe uma bedala ke lo monakalo. Kodwa ke sibheke ngokwenkolo kubantu asuke bekholwa. Ngokwenkolo kuma ngizophupha nje indlu yomsamo kuwuphawu olungele ubuma umuntu eyidilizile. Yabona? Ikakhulu lezi mawuthi umuntu osuke ekholwa ngoba lokho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke uma kuthi lo muntu uyakholwa futhi usindisiwe unamandla nogcobo lokuphuphisa nokubhidliza izinqaba nemisamo ngomkhuleko. So if lo muntu umuntu okholwa ngempela ubone sebhidliza ukuthi ngenzeka ukhulekile kanti imkhuleko yakhe izoshaya lo msamo ucekele phansi yabona. uDeuteronomy 12:3 niwadilize ama-altare azo niphohloze izinsika zazo nibashisa o-ashera bazo ngomlilo nizinqume nizithombe ezibazwe zawonkulunkulu bazo nisule igama lazo kuleyo ndawo. Kanti iziKronike zesibili chapter 14:3 wasusa ama-altare abezizwe nezindawo eziphakemeyo wazibhidliza izinsika wabagawula o-ashera. Kanti uDeuteronomy 7:5 niyakubaphatha kanje niyakudiliza ama-altare abo niphohloze izinsika zabo ninqume o-ashera babo nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo. Kanti iziKronike zesibili chapter 33:15 wasusa onkulunkulu babezizwe nezithombe endlini kaJehova nawo onke ama-altare akhiwe entabeni yendlu kaJehova naseJerusalema wakulasha ngaphandle komuzi. So siyabonga kakhulu sibheka la ukuphupha umsamo indlu yomsamo isibhidliziwe indlu yomsamo isidiliziwe. Siyathoba.